Prezidan Danny Faure i parmi bann sef deta ki'n fer diskour kot louvertir 38yenm some bann sef deta e gouvernman bann pei manm Kominote Devlopman Sid Lafrik, SADC. In demande ki SADC i fer li son priyorite pour etabli bann lenfrastriktir neseser dan sekter maritim, pour devlop plis lekonomi ble, pour kree lanplwa e larises, e pour asir sekirite maritim dan larezyon. Prezidan Faure pe diriz delegasyon Sesel kot sa some ki pe fer dan kapital Namibi, Windhoek, e sa some 2 zour ti konmanse yer. Tenm sa 38yenm some ordiner SADC i promouvwar lenfrastriktir e donn kapasite bann zenn pour devlopman dirab. Kot louvertir yer, Prezidan Faure in demande ki plis i ganny fer pour ogmant zefor pour devlop lekonomi ble e ki annan plis aksyon kolektiv anver nou sekirite maritim pour stabilite dan larezyon. Prezidan Faure in met lanfaz lo nesesite pour ki bann pei SADC i pran lavantaz bann loportinite ki annan pour kree lanplwa, tranzaksyon biznes, pour devlop kapasite bann zenn e prosperite ki lekonomi ble i kapab anmennen. In demande ki annan bann lenfrastriktir apropriye ki ganny met an plas pour ogmant komers antre zot, kot i ava annan plis koneksyon par bato, par egzanp, pour anmenn marsandiz. In osi dir ki tre enportan ki ansanm konman en group kolektiv, zot vwar ki mannyer pour anpes bann krim ki arive lo lanmer, ki i dir i tre enportan pour lanvironnman biznes e pour atir lenvestisman dan larezyon. Prezidan Faure in demann Sekretarya SADC pour devlop bann progranm konkret dan sekter maritim pour devlop plis lekonomi ble. Touzour anliny avek sa tenm, promouvwar lenfrastriktir e donn kapasite bann zenn pour devlopman dirab, Prezidan Faure in met lanfaz lo lenportans ledikasyon pour donn kapasite bann zenn e pour prepar sosyete anfas bann defi katriyenm revolisyon endistriyel. In demann bann lorganizasyon rezyonal pour egzaminen si zot sistenm ledikasyon in pare pour larive sa katriyenm revolisyon endistriyel. E ozordi, kot dernyen zour sa some, Prezidan Faure in siny lakor ki amann protokol SADC lo gender ek devlopman pour met li anliny avek bann lobzektif e target devlopman soutenab ki'n reganny etabli apre 2015, ki annan pour bi kontribye pour anmenn egalite ant zonm ek fanm dan devlopman, enkli fason ki resours, bann loportinite e prosperite i ganny partaze. Prezidan Faure in dir ki sa sinyatir i montre sa langazman ki Sesel i annan pour devlop plis kapasite bann madanm e asir legalite ant fanm ek zonm dan larezyon e atenn bann lobzektif devlopman dirab. Bann ansenyan ki donn gidans etidyan letan zot pe swazir en karyer in aprann plis lo bann opsyon letid ki pou annan dan bann sant profesyonnel lannen prosen. Sa bann ansenyan i sorti dan lekol segonder Mahé, Praslin avek La Digue. Lenformasyon ki zot in gannyen pou permet zot pli byen ed bann etidyan letan zot pe fer zot bann swa ki lekol ou size ki zot pou pran. Sa group ansenyan ti ganny sa bann lenformasyon pandan en rankont ki ti fer kot Minister Ledikasyon. Lakademi Maritim, SMA, Lakademi Tourizm, STA, Lakademi pour Letid Biznes, SBSA, Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir, SIA, Lenstiti pour Teknolozi, SIT, Lenstiti pour Lar ek Design, SIAD, Lenstiti Nasyonal pour Lasante ek Letid Sosyal, NIHSS, ek Lenstiti pour Ledikasyon Ansenyan, SITE, i bann diferan sant profesyonnel ki bann etidyan S5 i kapab swazir pour al swiv zot formasyon pour pourswiv en karyer. I osi annan lekol pour letid avanse, SALS. Pour en etidyan ki anvi pran en karyer dan letid biznes, SBSA i ofer zot de opsyon, ki en diplonm dan letid finans e kontabilite e diplonm dan zesyon biznes ek ladministrasyon. Direkter sa lenstitisyon, Madanm Josiane Bristol, i dir ki sa kalifikasyon ki bann etidyan i gannyen kot SBSA i en bagaz ki kapab ed zot al fer letid avanse, ki swa kot Guy Morel Institute oubyen liniversite. SBSA in fer serten sanzman dan zot kriter. Avan sa, nou ti annan Angle, Franse, kalkil. Me la, pour nou Diploma in Accounting and Finance, nou'n gard nou Angle, wi, kalkil, e Franse i la, me par kont, si en etidyan napa Franse, me i annan ICT IGCSE at grade D, oubyen i annan Accounting IGCSE, oubyen i annan Business Studies IGCSE, oubyen i annan Economics IGCSE, i kapab antre. E pour nou Diploma in Business Management and Administration, si i napa Maths at grade D IGCSE, i kapab antre avek en ICT at grade D. Kot NIHSS, diplonm travayer sosyal ki ti abitye ofer tou le 3 an, pou apartir lannen prosenn ganny ofer toulezan. Dan sa kour, bann etidyan pou fer en pe sosyolozi ek sikolozi. Direkter NIHSS, Madanm Marilyn Lucas, i dir ki pou kalifye, bann etidyan pou bezwen en C dan Angle ek en pas dan de lezot IGCSE. Avek bokou problenm sosyal ki pe afekte sosyete, i annan en gran demann pou ganny bann profesyonnel dan sa domenn. Travay sosyal, i annan bokou pou fer osi avek, nou annan nou drug agency laba ki bezwen travayer sosyal, nou travay avek bann zanfan, zot travay avek lekol, zot travay avek diferan lakous lasosyete. So, as kantite ki nou gannyen, nou ti ava kontan zot join sa progranm. Lakademi Lapolis, zot sa lannen, zot pa'n aparet dan livre progranm letid. Lenstrikter kot Lakademi Lapolis, Serzan Cedric Esther, i dir ki zot pe vin pli sever avek bann kriter pou fer sir ki bann etidyan ki sorti dan zot lakademi i annan nivo ledikasyon pou kapab delivre dan zot louvraz. Akoz sa voyaz, nou pa pe ofer sa course Advanced Certificate avek Diploma in Policing, tandis ki nou pe fer Basic Recruit ki en access program ki pou 6 mwan. E sa nou pe fer recruitment lo nou menm, ansanm avek Minister Ledikasyon ki nou pa dan lekol pou nou market nou progranm. E osi nou pou fer interview kot Lakademi Lapolis, nou pou fer entrance exam e osi physical exam, ki pou totalman diferan avek sa de course ki ti pe ganny run oparavan. E sa course, manrmay pou rezidansyel lo kan, zot pou reste lo kan 6 mwan, e apre sa, zot pou vin bann zofisye lapolis. E letan zot fini, bann manrmay ki excel lo sa course Basic Recruit, nou pou anvoy zot fer sa Advanced Certificate. Rezon akoz nou pe fer sa, se ki oparavan nou'n ganny bokou problenm, manrmay pa pe kapab fer bout teori. Letan nou pe pran zot lo Advanced Certificate, zot pe plito kapab fer plis fizik. So nou bezwen get byen sa voyaz, nou bezwen pli strik avek nou kriter akademik, meaning Angle avek Franse e osi fizik, letan nou pe pran sa bann manrmay. Dan lepase, bann sant profesyonnel ti aksepte bann etidyan ki'n swiv progranm TVET, me dan bokou ka, sa bann etidyan i fel zot kour e bezwen aret progranm dan semen. Alor, lannen prosenn, bann sant profesyonnel pou pran etidyan dapre zot kriter e etidyan TVET ki konplet zot progranm avek sikse selman. Tyermenn Sekretarya pour ladmisyon ek laplikasyon pour etidyan ki anvi al dan sant profesyonnel ek SALS, Madanm Marina Jacques, i dir ki sa bann etidyan i annan lezot opsyon. Menm zot pa bon akademikman, i en bann zanfan ki pei bezwen pour ede pour devlop lekonomi pei. E alor nou bezwen diriz zot. Si par egzanp, sa bann zanfan, zot pa pe ganny en plas dan pos segonder, nou advise zot, i annan progranm ki lanplwa i ofer, ki en pti pe vizavi avek swa karyer sa zanfan. La kot nou diriz zot ansanm ek zot paran pour dir zot, pour dir, ou pa'n ganny en plas dan pos segonder akoz i en konpetisyon, be selman i annan progranm ki ale avek ou abilite. Apartir semenn prosenn, bann ansenyan pou zwenn tou paran ki annan zanfan dan S5 pour sansibiliz zot lo bann opsyon. An sa ki konsern Lekol pour Letid Avanse, SALS, bann etidyan pou kapab swazir size tradisyonnel ki afilye avek kour ki zot anvi al etidye liniversite. Apard sa sanzman, direkter SALS i dir ki zot pe osi fer serten sanzman pour ed etidyan amelyor zot performans. Enn bann rezon ki Minis Ledikasyon, Madanm Jeanne Simeon, ti donnen dan Lasanble ler ti pe anonse ki SALS pou nepli ofer bann kour ki pa tradisyonnel, i akoz performans i ba an zeneral. Direkter SALS, Msye Lester Omondi, i dir ki pa akoz bann lecturers pa'n ganny formasyon parey en ansenyan ki pe afekte nivo performans dan sa lekol. Akoz i dir i annan bann lecturers ki pe fer tre byen, me i azoute ki zot dan prosedir pour etabli bann kriter pour lecturers ki vin ansenny kot SALS. You can be qualified, but you are not effective. So the issue of training is a bit debatable. But having said that, the Ministry of Education, as you may well know, even in secondary school, okay, they employ, they have a scheme for those teachers who don't have a qualification in teaching, but they go ahead and offer them training, you know, while they are in their jobs. So it is a bit erroneous to me to say that they did not perform because they did not have teaching qualification. However, now we have a recommendation that says we need to work on our own qualification for those who are aspiring to teach at SALS. And we are working at that. SALS i rekonnet ki i annan en gran gap ant IGCSE ek A-level, e ki zanfan pa'n ganny gran preparasyon pour al fer A-level. Me lo zot kote, zot pe rod bann metod inovativ pour ed bann etidyan. Par egzanp, apartir sa lannen, bann etidyan pou fer zot legzanmen AS dan premye lannen e dan dezyenm lannen fer zot A level. The first 6 months of their first year, we try to groom them into the system. In secondary school, apparently there's that gap, because in secondary school, IGCSE, they are taught more about lower thinking skills, memory application, and understanding. In SALS, we need you to analyze, evaluate, and get into critical thinking. It's a big problem, not only for students in this country, but everywhere in the world. People are afraid of thinking. This is a problem. So we try as much as possible to make them think. Right now we are trying to work on innovative teaching, creative teaching, to induce your students to think. Chairman Sekretarya pour ladmisyon ek laplikasyon pour etidyan ki anvi al dan sant profesyonnel ek SALS, in dir ki le neseser in ganny fer pour fer sir ki etidyan i konn bann kriter ki liniversite pe demande pour zot kapab fer byen zot swa ler zot al SALS. Sak lekol in ganny kopi en dokiman ki zanfan i kapab vizite, ki ansenyan i kapab travay avek zanfan ansanm ek paran pour fer zot konpran pour dir si ou pe al kot SALS avek lide ki ou pe al dan liniversite a lavenir, vwala bann demann ki sak sa bann liniversite i demande pour ki en etidyan, letan i pe fer son swa pour li al SALS, i konnen pour dir apre SALS, la la bann landrwa ki mon pou kapab, la la bann liniversite ki mon pou kapab al fer mon letid. Direkter SALS i dir ki Minister Ledikasyon pe osi fer le neseser pour plas 11 lecturers ki ti pe montre letid lekonomi, biznes, sosyolozi, sikolozi e kontabilite dan en lot lanplwa. Lekol segonder Pointe Larue i annan en nouvo progranm pour sansibiliz etidyan lo lenportans reste rezilyan, dir non a bann sibstans danzere e met zot ledikasyon an premye. Sa progranm KASAM i regroup serten bann etidyan ki an retour zot, zot ed lezot pour reste for kont move lenfliyans e presyon ki zot fer fas avek ki kapab afekte zot letid. Lekol segonder Pointe Larue i annan apepre 700 etidyan S1 a S5. I en lekol ki pa eparnye avek bann fleo sosyal. Pour pli byen ed sa bann etidyan pour koz zot problenm ki zot pas atraver, lekol ansanm avek klib CARE zot in vwar nesesite pour annan en lot lapros pour sa bann defi e zot in kree KASAM. Julie Gedeon i dan S5, i ti dan klib CARE e la i form parti sa group KASAM. KASAM parey, zot konnen, i en mouvman. Nou ed bann marmay parey dan lekol ki dan drog, ki konmsi zot pa pe aprann byen. Apre marmay an deor osi, si zot bezwen led, zot kapab vin kot nou. E dan KASAM osi, pa parey dan CARE. Dan KASAM, nou pou fer tou keksoz nou menm. Dan CARE, mis ki ti a organiz nou bann aktivite. Dan KASAM, sa i plito i tonm lo nou. Konmsi nou ki bezwen dir ki nou le fer, nou bezwen organize, nou bezwen anmas tou bann larzan. OK, ou mansyonn anmas larzan. Ki pou fer ek sa bann larzan? Parey nou la, pour nou aktivite, nou'n anmase pour nou fer nou triko. E mon krwar pour nou fer bann posters, pour nou pas nou bann mesaz. Apard koz endividyelman avek zot bann koleg, zot osi fer bann aktivite parey moman refleksyon, sanson, poenm, mesaz ankourazan pour bann etidyan. Rev pa zis reve, me osi travay dir pour reisi konplet ou rev. Akoz mwan, mon rev se pour vin en hotel manager. Ozordi, mon rev i vin en realite. Pa zis pour mwan, me osi mon paran, osi mon pei. Ozordi, mon'n akonpli sa ki mon ti anvi dan mon lavi. E mon'n ganny mon lakaz ek mon fanmir, si zot anvi en fanmir ere, reste rezilyan. Enn sa bann sanson ti Ann ti mon zanmi par Marie-Cécile Medor. Elaisha Lespoir i parmi bann etidyan ki mesaz sa sanson in tous li. Ki marmay bezwen pran letan pour zot grandi, pa taye ouswa fer keksoz zot pa sipoze pe fer. Dan sa group KASAM kot sa lekol, i annan anviron 20 manm pour le moman. Francesca Underwood i en lider dan sa group. As a KASAM leader, konmsi ou sipoze, konmsi, like, if any marmay konmsi annan problenm, like, zot devret feel zot at ease konmsi pour vin kot ou, pour dir zot konmsi kalite problenm zot annan, and you have to try your best konmsi pour ed zot, like, solve their problems. Eski ou'n deza pas atraver en kalite leksperyans ki ou'n war ou pe bezwen ed enn ou bann zanmi? Well, not really, akoz sa de CASANG i fek konmanse, i pa ankor tro tro, like, pas dan tou laklas konmsi pour tou manrmay konnen bann zafer. But parey konmsi si i annan manrmay konmsi zot actually annan problenm, mon war, mon ti pou actually approach zot, demann zot si vre zot annan bann problenm and help zot rezoud zot problenm. Swe direkter lekol Pointe Larue, Jenny Kilendo, se ki sa bann etidyan ki dan sa group a kapab vin en sipor pour gid e ed lezot etidyan sa lekol. Akoz nou pa le ki zis zot organiz bann aktivite one-off pour sansibiliz manrmay. Me selman nou le ki zot pe fer li dan lakour lekol toulezour. OK, si zot aware i annan okenn manrmay ki vilnerab, okenn manrmay ki'n tonm dan sibstans, nou le ki zot kapab vin sa dimoun ki sa bann manrmay kapab aprose si zot bezwen led, akoz annan de ler manrmay pa le aprose ansenyan, adilt, so zot konman zot bann peers, manrmay a bezwen konfortab, i ava ase konfortab pour apros zot. E serten dan sa group CASANG pe deza vwar ki sa nouvo progranm a kapab ed plis bann etidyan, sirtou bann ki'n pran en move semen. Bann manrmay ki ti pe, par egzanp, pe fim drog, nou'n ed zot, nou'n al fer zot pran zot bann tretman, al detox. E la nou war de trwa zot pe refer partou, partou, me selman de trwa zot pe refer. Sa rasanbleman ti termin avek sanson Les Lanmour Refleri ki ti osi tenm sa levennman. Bann krwayan legliz Seventh Day Adventist dan distrik Anse Royale in ganny en landrwa pli gran e pli konfortab pour fer zot rasanbleman spirityel. Sa apre ki renovasyon konplet in fer lo zot legliz ki sitye Sweet Escort, Anse Royale. I fer anviron en an depi ki renovasyon ti pe fer lo sa legliz. Anfet, an Oktob, i a fer 27 an depi ki in konstri. Paster responsab pour legliz Seventh Day Adventist Anse Royale, Paul Ratsana, i dir ki akoz kontrent lespas e menm leta sa landrwa ki ti'n vye, ti annan nesesite pour en renovasyon mazer. It is a great joy that the church has been renovated for the glory of God. It has been a hard work and a lot of prayer, and finally, it is here. So I feel so glad and grateful to God and also to those who have participated to make this dream a reality. So for the believers, it is a way of saying, "Thank you, God, for what you have done for us." And this is an offering for us. And of course, it is also a time of reflection, a time of rededication to God, to say that, "Lord, we don't want just the church to be new, but we want our heart also to be renewed and our lives to be renewed." Nouvo dan sa batiman, i en balkon anndan, kot la bann krwayan i kapab asiz anler pour partisip dan bann rankont spirityel. Bann fasilite, par egzanp laport, lafnet, landrwa kot bann krwayan i asize, e landrwa kot bann krwayan i batize, in ganny konpletman rearanze. Bann krwayan in byen satisfe ki zot in ganny en landrwa pli konfortab pour zot rasanbleman spirityel. Mon ti fer par dan premye legliz ki konstri, mon ti konmsi antre dan la pour konstriksyon, partisip kantite. Me la prezan, etan donnen ki manm in ogmante, nou war pour dir neseser pour fer anlarzi li. Pour mwan, lazwa imans pour dir nou'n akonpli. Apre en pti pe struggle, me nou'n arive fer li ozordi, en lazwa pour mwan. Me actually, vreman en gran lazwa pour nou, parski depi lontan nou pe anvi fer war sa renovation ganny done. Me la finalman, avek bokou lapriyer, nou krwar dan lapriyer e nou'n priye e nou'n ganny nou zoli legliz. Nou Bondye i vreman en Bondye gran. Well, avan mannyer leta ti ete ti bad, la mon war legliz i amelyore, i bokou pli bon ki avan. Apre, i annan plis aktivite ankor nou kapab fer, nou kapab envit plis dimoun ankor pour vin worship ansanm ek nou. In Seychelles. Amen. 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 There's more to cut. There you go. That's nice. Nice. Apre ki riban ti'n koupe pour ofisyelman ouver legliz, bann krwayan ti rasanble pour en seremoni spirityel. In annan en aksidan Mont Buxton en pti pe avan 2 er apremidi. Sa ti en kolizyon ant en bis SPTC avek en loto Kia Picanto. I pa kler ki mannyer sa kolizyon ant sa de transpor in arive, me sa aksidan ti'n poz en pe konzesyon. Letan nou lekip ti ariv laba, lapolis ti'n fini fer leneseser pour bouz sa de transpor akote e deblok sa konzesyon. Ti napa personn ki'n ganny blese. En zenn Ameriken sorti Alabama pe fer letour lemonn dan pli pti gin letan posib. Tyler Damon Bryan pe esey antre dan Guinness Book of World Records. I ti pas Sesel resaman e in fer 3 zour isi. Taylor Damon Brown ti konmans son parkour an Zen lannen pase, kot i pe esey vizit antou 196 pei atraver lemonn. Sesel i 149 lo son lalis. En zenn graduate, i pe fer sa traze li tousel pour li antre dan Guinness Book of World Records pour fer letour lemonn dan pli pti letan posib. You have to apply in advance, and then you have to keep up with a lot of different things while you travel, lots of rules. I have to get witnesses to sign everywhere I go, and pictures. And Sa vwayaz pe kout li anviron 50 000 dolar e i dir ki i annan en kantite travay ki bezwen fer. I usually get sponsors through my hotels, so that's amazing 'cause I get to meet really cool people as well. And then I had to fundraise and use my savings from working through school to sort of cover my costs of travel and flights and everything. All of the logistical work, it takes up so much of my time. Like, I get back at night and work until, like, last night I was up till 3 in the morning, you know, just communicating with people, especially with the different time zones, and just sending so many emails and reaching out to people and getting everything to fit together like a puzzle. Taylor i dir ki in toultan anvi vwayaze e in reisi kapab akonpli son rev. Byensir, i annan bann landrwa ki in pli kontan ki lezot. Singapore and Iceland were my two top favorites so far. They were just so unique. I guess Iceland was just, like, it blew me away. The most beautiful place I've ever been. It didn't look like anything I've ever seen or have seen since. And then Singapore was just such a cool city. I loved the nature and technology sort of all in one place. It's really cool. E El Salvador i landrwa ki i pa'n tro apresye. Somewhere in Central America, probably, like, El Salvador. There's a lot of instability there right now and just very unsafe, and so I wasn't able to see anything or leave my hotel. I fer zis 3 zour dan sak pei ki i ale pour kapab gard dele letan. A leksepsyon Afghanistan, kot i ti bezwen fer zis 3 erdtan pour rezon sekirite. Taylor i dir ki sa vwayaz antye in sirprann li dan diferan fason. I was very worried before going to Libya. Like, I could not sleep the night before. Just because, you know, you hear all the horrible things in the news. And then I went and had an amazing time. But, I mean, the night before, I could not sleep. So it goes to show, like, I've never known exactly what I'm getting into anywhere that I've gone, no matter how much research you do or how much you prepare. Apre ki sa 3 zour Sesel, Taylor in al Paris, Lafrans. Son vwayaz i ekspekte fini an Desanm sa lannen, e Taylor in dir ki in swazir Kanada konman son dernyen pei pour ki son fanmir i kapab akeyir li alafen. Si i arive fini son vwayaz an Desanm, i ekspekte ganny en plas dan Guinness Book of World Records pour fer letour lemonn dan pli pti letan posib. E se la osi ki nou termin bilten nouvel.